Bun mbuo zungv muoz-doic oc. Ih muonz yie mbuo aengx zoux yietc nyungc lai, yietc nyungc kuv lai. Naaiv yie sienx diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv liemh nzoih mienh muoz-doic caux yie mbuo mangc oc, mangc gaax yie mbuo ih muonz naaiv yie mbuo maaih nyungc lai. Naaiv ih muonz mbuo zoux haaix nyungc lai? Mv duqv gaengh dorh maah. Mv deix se heuc haaix nyungc? Nem. Dongh naaiv nyungc lai se mbuo zuqc maaih haaix nyungc zorpc zengv ninh se daaih kuv zoux. Mbuo ganh orv naaiv, orv nor se zuqc zorpc deix gunx, zorpc deix gaic naaiv. Mv deix orv se maaih deix orv gunx, maaih deix orv gaic. Mv deix se mbuonx-diuh orqc. Mv deix mbuonx-diuh, mbuonx-diuh gunv gunx nyei. Mbuo nyei, mbuo gorngv phở, nongc hmeiv zoux daaih wuov. Liuz aengx caux haaix nyungc? Yie kaax ndau se, mv deix se ziou mbuo nyei, mv deix ziou haaix nyungc ga'naaiv ziou aqv? Mv sienx. Ziou piorn. Mbuo zorpc dien ziou piorn liuz aqv, aengx caux norm lai nduaih fai orqc. Nor naaiv mbuo lorz mv buatc heuc nor heuc zoux cà rốt naaiv. Mv deix hnangv aav dangh mbuo aengx zorqv nzaauv zorqv wuov hueix zin an zengv. O, za'gengh orqc, zorpc zengv wuov jiex gaux lorz haic. Zorpc daaih mbuo nyuonh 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 deix se zorqv wuov ga'naaiv ngunc zengv, ngunc zengv daaih mbuo daaih zin. Naaiv dongh naaiv nyungc naaiv yie zungv mv gaengh qiux jiex bun mienh muoz. Ih muonz naaiv yie mbuo qiux diqv dien daaih bun muoz-doic mangc, caux yie mbuo, bun meih mbuo hiuv duqv yie mbuo naaiv yie mbuo nyanc hopv se fungc deix nor orqc. Ih muonz yie bun mienh sieqv dorn zoux. Gorngv zunv nzengc ih muonz lorqc, wuov haaix zanc zungv ninh zungv tengx yie zoux hnangv. Naaiv hitv se zingx dorng dorh orv. Maaih a'ciangv mbuo zoux wuov oc. Naaiv deix se jiou, deix se buonv-diuh, deix se cà rốt nor wuov. Ndoih. Orv zorpc ceng. Mangc duqv kuv gorx oc, naaiv maiv gaengh zoux guonv. Zorpc ceng ziqc gaux. Hueix jiu. Dangh se mbuo nyuamv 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 deix. Nyuamv nyuamv deix se mbuo dorh daaih beu loh. Lamh deix duqv kuv lai loh. Mangc daaih meih zungv haih zoux camv nyungc lai nyanc nyei orqc. Hoqc hnangv. Hoqc domh mienh, hoqc muoz-doic hnangv. Naaiv hnangv se mbuo se zorqv deix daaih an zeiv, mbuo daaih nqonc zeiv. Nqonc zeiv se dangh daaih mingh sin. Wow. Mv deix naaiv yie mbuo heuc zoux nem nor, nem thịt. Dangh se yie mbuo se dorh naaiv mingh zin. Naaiv se yie mbuo se zin naaiv loh mienh muoz. Naaiv yie mbuo nongc deix dungz nyei hmei. Nongc dungz nyei hmei nor ninh ndaang deix. Mbuo an camv-camv nor, ninh cingx daaih maiv gitv. Mv deix se deix bouc. Mv deix naaiv se gorngv taux mbuo zinh se mbuo zuqc faix fim haaix nyungc? Zoux duqv kuv aqv. Ninh se a'kangv lauz, mbiev nyuonh. Da'yietv se mbuo zuqc bun douz horpc orqc, bun douz faix. Nyic daaih mbuo zuqc mbiev nyuonh weic hnangv nor daaih. Weic ninh a'kangv lauz haic. Maaih deix zungv kuv nyei oc. Duqv mbuo naaiv oc, daaih yie aengx